Bonjour tout le monde, je suis Sabah, votre professeur de mathématiques. Alors, اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا le premier cours نتاع le première année collège, c'est les opérations sur les nombres entiers et décimaux. أنا غادي نحاول إن شاء الله نبقى نشرح بالفرنسي وبالدارجة باش تفهموا. Alors, on va commencer par le vocabulaire. Alors, comme vous savez déjà, dans le mathématique, on a 4 opérations. On a l'addition, la soustraction, la multiplication et la division. Dans le deuxième chapitre, Inch'Allah, غادي نشوفوا l'expression sans parenthèse. غادي نشوفوا فيها deux propriétés, la propriété 1 et la propriété 2. Dans le troisième chapitre, on va voir l'expression avec parenthèse. عندنا une seule propriété اللي غادي نشوفوها وغادي خصنا نعقلوا على هاد لي بروبريتي هادو كاملين كوم سا نكونوا ضبطنا الكور ديالنا مزيان. Et في le dernier chapitre غادي نشوفوا la distributivité. D'accord? Alors, addition et somme. Alors, l'addition, c'est une opération. L'addition, c'est une opération. هي عملية الجمع. La somme est le résultat d'une addition. Par exemple, on a 10 plus 5 plus 0,7 égale à 11,2. Alors 11,2 c'est la somme. Hadi s'appelle la somme. La somme qui est le résultat d'une addition. La somme est le résultat de 10.5 زائد 0,7. Le premier élément 10.5 qui est le premier terme. Le deuxième élément 0,7 qui est le deuxième terme. Et le résultat qui est la somme. هادو خصنا نعقلوا عليهم بالنسبة لعملية الجمع اللي هي l'addition. Alors نشوفوا دابا عملية الطرح أو la soustraction. Alors la soustraction c'est une opération حتى هي. La différence est le résultat d'une soustraction. Alors l'exemple عندنا مثلا 13.5 ناقص 0,5 égale à 13. Alors هاد الريزولطا اللي خرجت لنا كتسمى la différence. هاد le premier élément كيتسمى le premier terme ou le deuxième élément كيتسمى le deuxième terme. Et le résultat كيف ما ذكرت قبل كتسمى la différence. D'accord? D'abord, passons à l'opération de la multiplication. Alors la multiplication c'est une opération هي عملية الضرب. Et le produit c'est le résultat d'une multiplication. Exemple عندنا 12.6 مضروبة في 2.4 كتساوي 30.24. Alors هاد le résultat اللي خرج لنا كيتسمى le produit. هاد le premier élément كيتسمى le premier facteur. Le deuxième élément qui تسمى le deuxième facteur. Alors هادو خصنا نعقلوا عليهم دابا في عمليه الجمع والطرح اللي شفنا قبل. هاد لي زيليمون هادو كيتسماو le premier terme le deuxième terme. دابا في العمليه ديال لا multiplication هاد لي زيليمون هادو كيتسماو le premier facteur et le deuxième facteur. وتبعوا معايا عفاكم راه انا كنسوليني بهاد لو بوين روج هادي يعني راه كتبان لكم. Alors d'abord, la quatrième opération, c'est la division et quotient. La division, c'est une opération. Le quotient, c'est le résultat d'une division. D'accord? Par exemple, غادي نشوفوا هاد العملية هادي. عملية القسمة عندنا 12.4 إلا قسمناها على 4. ياك؟ اشنو عطاتنا 3.1. تفهمنا هنايا. alors 12.4 كتسمى le dividende. D'accord? هاد 4 هادي s'appelle le diviseur. 3,1 s'appelle le quotient. Et 0 هو le reste. هادشي اللي بقى لينا 0. D'accord? Passons maintenant. Le deuxième chapitre, c'est expression sans parenthèse. Alors, اشنو كتقول لنا القاعده؟ دابا غادي نشوفوا القاعده اش كتقول لنا ومن بعد نشرحوها.
Alors, dans un calcul sans parenthèse, contenant uniquement des additions et des soustractions, on effectue les calculs de gauche à droite. D'accord? نحاولوا نعاودوها بصيغة واحدة أخرى. قال لك سيدي في ان كالكول عندنا اون اوبيراسيون، عندنا واحد العملية حسابية ما فيهاش لي بارونتيز، ما فيهاش القوسين، وكتحتوي فقط على الجمع والطرح. قال لك اون ايفيكتوي لي كالكول دو غوش ا دروات. دونك في هذه العمليه الحسابيه هذه غادي نبداو بالحساب من الشمال لليمين. داكوغ، نشوفوا le cas الثانيه. dans un calcul sans parenthèse contenant uniquement des divisions et des multiplications, on effectue les calculs de gauche à droite. donc la même chose. دابا هنايا الا عندنا ان كالكول سون بارونتيز حتى هو كيحتوي فقط على عمليه القسمه والضرب، غادي نيفيكتوي لو كالكول حتى هو دو غوش ا دروات. لا ميم شوز بالنسبه لو كا لو بروميير كا. غادي نفهموا بالاكزامبل حسن. donc on va commencer par A. A égale à 13,6 plus 3,4 moins 2,7. d'accord. donc نشوفوا في هذه العمليه هذه مزيان. هذه ما فيهاش القوسين ياك، فيها seulement الجمع l'addition et la soustraction. donc كي دي لا بروبريتي غادي كتقول لينا غادي نبداو نحسبوها من لو غوش من لا غوش باردون ا دروات. d'accord. de gauche à droite. d'accord. ها هو الفليش هذا، غادي نتبعوا غير الفليش ديالنا. الوغ غادي نبداو ب 13.76 زائد 3.4. غادي نبداو نحسبوا دو غوش ا دروات. عطاتنا 17 moins 2,7 égale à 14,3. d'accord. donc prenons d'abord le cas B. B égale 14,5 fois 2,5 divisé par 10. هنايا عندنا une suite d'opérations sans parenthèse. d'accord. et il contient uniquement la multiplication et la division. alors شنو كتقول لنا القاعده؟ on effectue le calcul de gauche à droite. donc غادي نبداو لو غوش ديالنا ها هو الشمال ديالنا ها هو. alors 14.5 مضروبه في 2.5 هي 36.25 divisé par 10 égale à 3,625. d'accord. alors نشوفوا دابا القاعده الثانيه. قال لك pour effectuer une suite d'opérations sans parenthèse, on commence par les multiplications et les divisions, puis les additions et les soustractions. on dit que la multiplication et la division sont prioritaires sur l'addition et la soustraction. d'accord. donc دابا حنايا هنايا عندنا لو كا الثانيه، عندنا واحد سويت دوبيراسيون، واحد العمليه حسابيه سون بارونتيز ديجا يعني بدون اقواس، ولكن غادي نلقاو فيها l'addition, la soustraction, la division et la multiplication. alors اشنو قالت لينا القاعده؟ قالت لينا غادي نبداو بلا multiplication et la division، عاد ندوزو للجمع والطرح. d'accord. donc كنقولوا بان la multiplication et la division هما كيسبقوا l'addition et la soustraction. نتمنى تكون القاعده واضحه، وإلا ما فهمتوا شي حاجه خليوه ليا في كومونتير، انا غادي نجاوبكم على كل شيء. alors l'exemple A égale 10 fois 3,5 moins 12,6 divisé par 2 plus 0,7. اول حاجه نشوفوا هاد السويت دوبيراسيون فيها الاقواس؟ نو، ما فيهاش الاقواس. اشنو بانت لنا فيها؟ فيها عمليه الضرب وعمليه الطرح وعمليه القسمه وعمليه الزائد. الوغ اشنو قالت لينا القاعده؟ قالت لينا سيدي غادي نسبقوا عمليه الضرب وعمليه القسمه، هما الاولين غادي نحسبوهم، عاد غادي ندوزو لعمليه الطرح والجمع. داكوغ. دونك غادي نشوفوا هنايا عمليه الضرب 10 في 3.5 ها هي 35، كنحطوا 35 ديالنا ونمشيو نشوفوا ثاني عمليه القسمه، هي الاولى غادي نسبقوها هي هذه
12.6 divisé par 2 ها هي 6.3 الموا ها هو الموا هبط لهنا بلس 0.7 دابا هنايا شنو ولاتنا une suite d'opérations فيها غير la soustraction et l'addition. Alors on va commencer من الشمال لليمين الحساب. دونك 35 ناقص 6.3 هي 28.7 زائد 0.7 égale à 29.4. D'accord? Passons maintenant le deuxième chapitre, toujours expression avec parenthèse, propriété opératoire. D'accord? Donc, غادي نشوفوا la propriété. Dans un calcul avec parenthèse, دابا هنايا عندنا un calcul avec parenthèse. D'accord? ماشي بحال le cas اللي قبل. كان sans parenthèse. On effectue d'abord les calculs entre parenthèses en commençant par les calculs situés à l'intérieur des parenthèses. Alors, il y a عندنا عملية حسابية فيها الأقواس بزاف. كنبداو الحساب ديالنا من الأقواس اللي دخلانيين كاع وحنا خارجين كنحسبوا. D'accord? نشوفوا l'exemple. A égale à 10 plus entre crochets 3,7 plus entre parenthèses 10,7 moins 0,4 égale. Donc هنايا دابا شنو عندنا هاد العمليه شنو فيها لي بارونتيز وفيها لي كروشي. دونك حنايا غادي نبداو بلي بارونتيز لي بلوز انتيريور كيف ما قالت لينا القاعده. اشنو هما لي بارونتيز الدخلانيين كاع هما هادو 10.7 ناقص 0.4. دونك غادي نحسبوا هذه اللي هي الاولى ها هي 10.3. D'accord? Donc égal à 10 plus 3,7 plus 10,3 égal. ثاني غادي ندوزو لهادو اللي اونتر كروشي 3.7 زائد 10.3 كتساوي لنا 14 زائد هاد العشرة هادي égal à 24. D'accord? Alors هذا le dernier titre, le dernier chapitre, c'est la distributivité. La distributivité شنو هي بالدارجة؟ هي التوزيع أو النشر. D'accord? Alors نشوفوا القاعدة اش كتقول لينا. Multiplier une somme ou une différence par un nombre revient à multiplier chaque terme de la somme ou de la différence par ce nombre. D'accord? نشوفوا l'exemple. دونك دابا حنايا عندنا مثلا une opération اللي هي هذه entre parenthèses a plus b fois k. k c'est un nombre quelconque هو اللي يهضروا عليه دابا égal. alors دابا باش نحسبوا هذه اشنو كنديروا؟ كنفرقوا كنوزعوا كنشروا. هي k fois a ها هي بلس اللي هي هاد بلس هذه k fois b هي هذه. دابا بحال هاد لو نومبر هذا كيتفرق على هاد لوبيراسيون هادي. داكوغ ميم شوز الى عندنا k fois a moins b égal à k fois a moins k fois b. On va voir هاد l'exemple هذا pour bien comprendre. D'accord? Donc 10 fois 5,3 plus 0,7 كيفاش غادي نحسبوا هذه؟ هي 10 مضروبه في 5.3 زائد 10 مضروبه في 0.7. داكوغ عندنا مثلا 2.3 مضروبه في 7.3 ناقص 4.5 تساوي هي 2.3 مضروبه في 7.3 ناقص 2.3 مضروبه في 4.5. داكوغ اللي ما فهمش شي حاجه يقولها لي في الكومونتير غادي نعاود ان شاء الله نشرح لكم. بهذا غادي نكون ان شاء الله ختمنا الدرس ديالنا لو بروميير كور كيف ما قلت لكم. ونتلاقاو ان شاء الله في لا دوزيام فيديو غادي نديرو لي زيكزارسيس ديال على هاد الدرس هذا. غادي نبقاو غاديين بحال هكا كور اكزارسيس et merci pour votre attention.